Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu zati baf-báiyain, Rohingya zati baf-báiyain beggúnoré salam. Onorár muúntu házir óiyi, alhamdulillah. Aziya yó kessú onorár muúntu update goijjum buli aró acá gorír. Aziya tarík óilde 13 tarík, 8 mac, 2025. Allaye onorár muúntu aná báiye de yían Allar hañsé becá becí cúkuriya. Tóile aziya yó kessú Rohingyar babote kessú murubbi ókkolor hotá ókkol fúna zaibou. Añára Rohingyar murubbi ókkole ki tuli, ki hoitó sadde, ki buzáito sadde, yían hotá onoráre buzá zaibou. Lamattú uggúa faille, añárar uggúa mastor báiye añáráre gotá faille de kessú hotá de beçáiye. Cómole borai no farir, incállah onoráre tuli dóijjum buli aró acá gorír. Asgori báiyain cúndor gorí fúniba, ehón hálot ki solodde ín beggún uçí aizargói. Ar foóila lomboror hotá óilde, tuáñra zedún Rohingya zati baf-báiyain asó, añár torfóttu aros, asgori óre Bangladecór ziín niki Hefazot Islamor báiyain asé, Zamat Islamor báiyain asé, ítaralla dua goríba buli aró acá gorír. Alhamdulillah, Allah taala taráre aró mozid híndilla goríbolla, dime cicín goríbolla Allah taala taráre toufik nosib gorouk. Taráttu kessú bála respons faidde asé. Toi córokaror babote hoilla solodde de tuáñra dekór. Aijja tará keñça fori giyé goi Bangladecór mazé, Háfez Ataullah sábolla. Toi hítarar zoriya kessú mone hoó de héndilla gorí no farer. Toi gorí féler. Toi gorédde yíanor mazé Allar hañsé dua gorón. Toi kessú hotá onoráre hoó zaibou Bangladecór hálotor babote. Toi ki goittó sadde, ki goittó no sadde, iín de asé onoráre buzáiyum buli nizor torfóttu kessú faille hotá hoiyum. Eçé uggúa mastor báiye hotá hoiyé. Gotá faille lóti óre incállah añí tuli di no fari, aijja onoráre tuli diyum buli acá gorír. Tóile añí hotá cúru gorí, yíantu hotá age duwá uggúa murubbi sábor BTV só, baçi baçi gorí óre. Onorá farot dóri gile fúni sói farot dórile onorá faidar mazé tákiba, no? Agottú yíantu uggúa añárar murubbi sábe ki hoitó sadde iín kessú fúni gelo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالتي برمال الله، برمال الله. هل يرضيك قرار أبو عمار جنوني عطا الله؟ Bangladecót aiyé, aiyóre át milaiye, eddike goijjé, háñsa goijjé, hoiyé de ki, tui tarare no goris, hálas, thík asé. Tui ere hodún manúic kúciye dóri félaiye buli hoiyóre, naki matel dholer, ar kessúye hána gorer, ar kessúye kúci gorer, ar kessúye tiañ zoma gorer gurube gurube, al asas Bangladecóre tiañ diyóre manúic ibáre hótom gorí félaibolla. هل هذا يجوز؟ Ín gom ham gorédde añárar koume, añára keéngorí re dec kaim loile. Há, honó uggúa bafor fua endilla endilla gorí diyóre decólla mati no fare tará. Yián añár dec, yián añárar hókumot, yián mazé añárar hók asé, yián añárar hók di za foribó. Aijja to, 90 sana, 80 sana, edún hoijja soli zargói de, honó uggúa manúic endilla gorí uçíyore hotá yián hoi no fare tará. Aijja duniya bodoli zargói de thaimor mazé, duniyar hísab bodolor de thaimor mazé, manúic ibá uçíyore hísab dahái de. Yiánor sáte yián niki tuáñra tiañ tulodde, gurube gurube mari félaibolla ibáre manúic. Te aijja 80 bosór mula, 90 bosór mula, edún zulumor de añárar uore, añárar koumor uore, uggúa toddilla hoi accíl né? Hoi no accíl tará. Te hókkan dahái diye, aijja tuáñra ítalla tiañ tulor, mari félaibolla. Ítara ata hasot no fariba zai, wallahi, biccác goijjó. Tui mori zabi goi de tará. Tottú Arkanot za foribó, kiyólla tui Islamottú giyós goi neli. Noiya gorí Arkanot goli ore tottú Islam ana foribó amot. Tui sas. Sobor gor ekkán foribó. Alhamdulillah, añárar murubbi sábor hotáre onora fúni faijjó. Hotá ki hoitó saádde zubanottú ki niyalladde onora Fúnot dekór, añára tuáñrare hoóidde ín misá hotá noó báiyain. Hañsa hañsa boskále duñrer, tiañ foicá tuler. Toi motamuti mone hoóde héndilla tará ham ókkol gorér. Tóile iín tuáñra Mog militerire tuáñra duc nodiyó bazi ól. Iín beggún Ruáingar torfóttu ói aiyér de, hotá uçí aizar goi. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla onora Ruáinga zati zedún asó beggúne ki gorá foredde yá, hon hattú ki gorá foredde yá, onora tuáñra nizor gún nize faisala loó goi. Yá gorédde hone ki gorédde, ki no gorédde iín onora buzí faribá. Tóile aijja ar ekkán VDP, kemottu ekkán VDP yá, RSA bóle duan dahati goijjé bóli ar ekkán VDP duñrera. Añár gorí tuáñra Bangladecór mazé cánti ainno hoódde murubbi ókkol, onora iín sóke no fúno niki, hane no fúno, eçé asé né soóm? Asé né soóm né nai fáñlla? Iín eçé far goráil, ei, yar mazé asé yá. Yián ekkán gorí fúno no, lamattú añárar Jamaat Islamor báiyaindor kessú VDP añí onorare tuli doijjum. Onora fúni faribá. Yián ekkán gorí fúno zaiya, Bangladecór kemor mazé zetará murubbi óiyo, zetará kemor cánti ainno bóli hoiyóre zetará abas diyo, yián fúno hotá. Yián só. রোহিঙ্গা ক্যাম্পের আলেকিন এসে আমাদের পালংখালী স্টেশনে সকাল 10 ঘটিকার সময়, মানে পালংখালী এলাকার, পালংখালী ইউনিয়ন এলাকার একজন ছোট ভাইকে মেরে ক্যাম্পের পুরাতন আলেকিন এসে দোকানপাট লুটপাট করে চলে গেছে। মারধর করে দোকানে রেখে গেছে। চার পাঁচজন আছে, অনেক গুরুতর আহত করছে আমার ছোট ভাইকে। দেখেন আপনারা কিভাবে যে মারছে, দেখেন। দেশে কি বিচার নাই? রোহিঙ্গাদেরকে দেশটা দিয়ে আমরা কি চলে যাব? দেখেন সবাই, দোকানে 50,000 টাকা ছিল, ওর কারণে টাকার জন্য মারধর করে সকাল 10 ঘটিকার সময় ডাকাতি করে চলে গেছে, লুটপাট করে চলে গেছে। দেখেন আপনারা সবাই। Sai faijjó, keén cúndoijja dialect, onora Rohingya zati baf báiyain, keén cúndoijja dialect, só, onora, añárattú iín honó tuli dóribolla azzu lagedde héilla no. Ore Háfez Ataullah sor, Háfez Ataullah sábor ore kes colorar, itará Bangladecór kemor mazé hondilla hondilla dialect ókkol banadde yián tuáñra dekór. Toi bái iín, zetará Bangladecór mazé murubbi óiyo, zetará Bangladecór mazé cánti ainno ar ARSA, ARSO miliyóre ham goródde murubbi ókkol, tuáñra yián kiyólla tuli no dórór, eçé ARSA yó dahati goijjé buli hoór, yián kiyólla bana VDP itará duizone goijjé de, itarár mukóttu aiyé, tuáñrar mukóttu kiyólla abas no aiyér. Héndilla ARSA zodi dahati goijjé de óile itarare dóriyóre baijjaiyóre mari félo, honó bisar nái to. Tuáñra héndilla soke base fán duniyai ottá fán goríyóre VDP goillé yián lowa zaibo? Há? Inde tuáñra ehón hóbor hoó uçí aizar goi de, ehón Bangladecór mazé ziíne niki tuáñra Rohingya cánti ainno buli hoó Bangladecór kemor mazé, hotá ókkol tulór, mani ki dhoilla bodhoilla héndilla bút ókkol goríbolla cesta gorór, inde beggún tuáñrar bútore felai. Buzí faijjó né? Hotá uçí aizar goi né? Hotá uçí aizar goi de, tuáñra Bangladecóttu tiañ foicá di diyóre, manúic ókkol dara diyóre, tuáñra nize baze hókumot goríbolla tuáñra fikir goródde, iín uçí aizar goi né? Tuáñra yiánor zuab diyaiyó tuáñra. Eçé ekkán VDP tuillé diya, Palanghalir mazé ARSA ye dahati goijjé, óinte hon ARSA ye dahati goijjé de tuáñra tuli ano. Tuáñra 12, 15 lak, 16 lak Rohingya asé né? Tuáñra héndilla noiya hotá tuli tuli ore tuáñra koumor muúntu ar mata bácon diba de añára endilla ói giyói, endilla ói giyói, ore Háfez Ataullare kourtot tuillé ar itará ore ARSA ye dahati goijjé buli hoó VDP tuler. Tuáñra iín damakor mazé tuáñra aní no faro niki? Tuáñra ki hotá, kiyór mocuwara goródde? Há? Tuáñrar hókumot gorá iín sorhare thatta mari asé de hoó né? Há? Tuáñra thatta mari asé de Bangladecór sorhare, tuáñra eçé hókumot goríbolla duñródde, tuáñrar ore maa boin Mogore neça diyóre, tuáñra eçé hókumot goródde, híinor, híin loiyóre Bangladecór sorhare thatta mari asé de hoó né tuáñra? Endilla noiya noiya hotá hodún kiyólla hán nassó manzakka kiyólla hotá hodún tuliyóre duniyar muúntu hotá tuli dódde. E hoçiyar Palanghali honnúat, honnúat maijjé de, hon ARSA hoçiyar, tuáñra iín no zanile manzakka hotá iín tuli tákalla. Te koumor bútore tuáñra de honó zindigi moha cánti de ódde no, tuáñra beggúne mili, beggúne Rohingya Bangladecór mazé asé de iín beggúne mili Háfez Ataullah sábore duniyattú fúra felibolla cesta goródde. Tuáñra eçé murubbi sábe ottú hoi aiccé na né? Tiañ foicá tuli tuli ore, Háfez Ataullah sábore mari felibolla tiañ tulór hon né? Te héndilla ari tuáñrar mamala mocuwara héndilla ari. Buijjó né? Te hétolla bazi ól bodda ól, tuáñra zedún asó, Rohingya zati itarar hálot ore só, itara tuáñra cánti óiye, nizam óiye hoódde, nizam óiye de, híyanolla nizam óiye de no. Itara politic plan loiyóre itara nizam óiye de, itara deón de ela, Háfez Ataullah sábore ore kuthot tuille mottor itara ore VDP banai banai, ARSA ye dahati goijje buli hoiyóre VDP tulodde yián. Dekó na tuáñra? Há? No dekór? Pawari cosma diyóre só, pawari cosma di. Buzí faijjó né? Eddur óile yián buzí faijjó. Yián to ekkana Bangladecor hodún hero ókkol hodún asé de, há, dufala, foriyala hodún asé de, kintu tuáñra honnúa hoó faro, VDP gán só. Ataullah, Ataullar dam hoddúr asé só? কিন্তু এক যুগ কাটিয়েছেন শেখুল হাদিস আল্লামা মুফতি ফখরুল আহমদ হাফিজাহুল্লাহ। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলার মহান দরবারে শুকরিয়া জ্ঞাপন করছি, যিনি বাংলাদেশের উপর থেকে চেপে বসা এক জগদ্দল পাথর, লেডি ফেরাউন, স্বৈরাচারী হাসিনাকে বাংলার জমিন থেকে বিদায় করে বাংলার জমিনকে পবিত্র করেছেন। সাথে সাথে আমি শুকরিয়া জানাই জুলাই আগস্টের বিপ্লবী ছাত্র জনতা। Sai faijjó, ki banner de zodi tuáñra deikkó, táile hámica onoráre hoitó saidde, báiyain, inolla murubbi, inolla añára Rohingya zatittú beca beci dua goron zano. Cukuriya gorí onorá VDP sai faijjó. Táile yián to báiyain, yián to añárar mastor báiye goto hailla lóti hotá hoiyé de. Kessú hotá iín añí onoráre tuli dóri, onorá cúndor gorí fúno, fúnile onorá buzí faribá no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha, keén goródde? Tom tom asé? Alhamdulillah, gom así bái. To beci deri ór. Yá to kena video dóre na. Añára boucó, boucó, odiya bar video halla yara. To ekkan video dóre diya, ar hotá mutalek hoito samor. Video ta asé, dekí baade beci ocanti lage. Besara amar, ar dekí beci ocanti lage, beci ocanti lage. Toi, yián beci zulumor cikar ó fari giyói. Kiyá hoile, Ettefak ya direct Ettefak ya giya zulum goré de ibáre hoó de. Ibá naforoti zulum goré de ibáre hoó de. Kiyólla hoitó sailé Háfez Ataullah hoó de yá hoiyé Bangladecór uggwá duloror bacca, dudor bacca, bacca foijjonto ínoré to cukuriya zana, ínoré to salam diya yá hoiyé. Toi ínoré cukuriya zana, hámica ítarar cukuriya adai goittó, Allah cukuriya bade ítarar Bangladecór uggwá dudor sorkar bade, sorkar bade, pablikor foijjonto uggwá dudor masum bacca asé, ítarar to cukuriya adai goré. Ar yá hoi goré goré Rohingya zedún asé, puro tola 80 lak asé de, e Rohingya ínoré to aros goré de ki, Bangladecór cukuriya goijjó, Bangladecór háiyore, Bangladecór lakka dua goijjó, Bangladecór sójjonnare rakíba no, era beca beci aros goré. Ze tomotto hotá hoó, e tomotto hotá, mane, e Bangladecór, ki bole, cukuriya adai goré barbar. To besara wattu, besara wattu biyaram óiye, biyaram óil, diye. Toi añára cukka mukka ódun no, beman teman ódun no, eri juain di bade, manúic ibáre dóra faiyé de. Besara amar hálot dekíle beci ocanti lage ódin, hondin, 9 tarike wala. Tá hoitó saidde, íbaré bani eni hocco di. Ki ARSA ki furai giyé de né? ARSAr sókota lari no fare to. Bangladecor sorkar te en demag nai de duniyar maze. En betin demag gún asé, ya alto falto gín. En one political one nai de, zatoré zate mari féler falla hoiyé né. Musolman zatire musolman zatiye. Musolman zatire musolman zatiye tase mari félaite falla, yián no bábe. Kiyólla hoilé, añára só, tuáñra Rohingya ma boin ókkol, ze ze support gorí, ítara hoiddé ARSAra. Ar to odine bicóy cánti lage, dui tin motto baade yó bicóy cánti lage, kiyólla hoilé, hóra dile hotá. Uggwá general hodi fare, uggwá general hodi, uggwá military general hodi fare, hóra di no fare. Hóra to di no fare. Uggwá military general hodi fare, hóra to di no fare. Kiyólla hoilé, íba zulum no gore de tolla, íba crime no gore, genocide no gore de tolla, íba genocide goijjé hono ekkan sobut nai de tolla. Uggwá ettór military general baade, añárar uggwá ettór military general baade, íbattú na hoileyo, e Bangladecor, e gewa fera, fani bát hoiya police, rape goitte fasi diya, ine tojje tojje diya, eilla hoódde asé, ya, goto asé, Arkanor zobinor maze asé, házar o 20 50 házar commander ókkol, 20 30 házar nai ehón, 20 30 házar fous asé, ya, goto, ettór uggwá general ibá, no? Tin faltu, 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 je rape tep di hone, acha, training ni mendi di hone, acha, commander se, officer bano de, no? Tin tiyar kuce officer bani de, Bangladecor no buzo, tiyar kuce, kuce. Acha, hone murar bútore laos to faiba de, general bani de, no, officer bani de, no, in. In tiyar kuce officer bani de, Bangladecor RAB gor, police gor, BTR, CTR, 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 in kori diya. Kiyólla hoilé in hone tara uri thaing zai saile, e hone, acha, murar bútore lorai gori commander bani no, officer bani no, tiyar kuce di, kuce di, kuce di, Bangladec to ka Malaysia asé, giya foóñse goi, Malaysia, bidecót giya Malaysia amar. Malaysia no, oinno fura duniyar maze zeto dec asé, tor maze foóñse asé, Bangladeci ókkol. Bái gore officer bana óiye, bái duwa tin bidecót asé, bái duwa lekáfora gore bade, duware officer bana, general bana, commander bana, eilla to asé. Tin asé tiyar kuci diyo ni, kintu bidecót tiya de, kintu tiya diyo na asé, Namolla buli ónore Bangladecor maze eilla asé, Namolla ónore asé kuci diyo ni, amlo diya asé. Ó tiya fare. Toi iya hoto line. To, acha, e Bangladecor, faltu faltu e police rape goijjé de, ine dóra dóijje de. Kintu dóra baiye de, to añára Rohingya asé, dóra baiye de iya gore. To dóra ine asé, hono kessú gori no fare, besara fare, hosto di fare. Ettór uggwá general ibare hosto di fare, iyan fare. Iba mori zaileyo asé, Allar ane no mora, mora zaileyo. Iba to ane, iba to ane hono homil nai. No buzo, Arkanor zobinor maze lorai gore, lorai gore. Iba to, iba Sharik bhai ókkol beci beci, ettór general uggwá to házar házar commander banai dibe. Iba general bade iba házar házar commander asé, iba to házar házar fous asé. Toi hoito sai de tuáñra mane, acha, enguri, enguri, hono kessú gori no fariba, no buzo? Toi uá hoito sai de bicóy cánti lage de. Rohingya koum, añár to sói gori añár to cánti lage de, uá biri diya bicóy hosto lage. Bera, ekkan maze asé duk paiya. Ere hoito sai to double, double siyol, double wala siyol diyo na, tuáñra biri diya hole, bera, ya 40 kilo ore, 40 kilo, 25 kilo asé, 25 kilo. Tuáñra 20 kilo di fare de. Ki? 20 kilo ziyór maze biri de 20 kilo. Tuáñra diyo de ere 25 kilo. Lo asé de manúic uggwá beci osur gori zai, tará de 20 kilo, 20 kilo lottu biri no de. Oto 20 kilo lottu biri no de. Ite murder goitte goitte ar nai duniyar maze. Ite to 20 kilo lottu biri no de. Ya, honokkan osuri no gori, honokkan duc no gori Bangladecor. Hé? Tuáñra ibar 25 kilo, 25 kilo tuáñra biri diya, há. Tuáñra ar ibar hontu sójjo karan gore bezaratte, ar ibar kengori bezara. Duk paiya, en biyaramor halotot. Demag nai ne, tuáñra to elom asé to hore Bangladec, to insaniyot asé to hore, hé? Ar Rohingya koum Bangladec tara noya, noya. Tuáñra to insaniyot asé to hore ni, hé? Zuhum gura kol tura, hé? Tuáñra ar lo loi mate, lo loi tuáñra Bangladec tara musa lo, nale, lo loi. Lo mate, hono lo mate nai de, manúic uggwá murder goijje, check gora fore ibare, interview lo fore, ikka gora fore, ibare, kanuni karwai gora fore hole, kanuni lo maze eto kilo, 25 kilo tuáñrare biri dibálla hono lo duniyat nai. To America, Australia, Canada, Malaysia, Europe dec, Asia dec, ono, ono asé. No buzo? Tuáñra beci asé, ino so, ino tuáñra biri eto dene. Tuáñra aijja 25 kilo biri diyo tuáñra, 25 kilo. Duniyar maze osuri goitte, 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 ibá ito to, baro kilo hoi zai, itara hodún de 20 kilo otto biri no de. 20 kilo otto biri no de. Tuáñra diyo de besara, tuáñra 25 kilo biri. Há? Ar Mog bagi óile tuáñrar dulabái dikká goró. Há? Bangladecit tákkol. Tuáñra añáre lo loi mati aiyó. Lo mazé asé de. Hon lo mazé, hon lo loi, hon lo mazé ziyól hodún mare de, hon lo mazé ziyól homa caiye de, hon lo mazé yuken gorí fare de, hon lo mazé halas gorí fare de, añáttu fusár loi fare na. Ar so sorar boinno hoiyóre, tiyar gúij di, gúij di sorar boinno tura, sorar gatti arot dile tura. Dahaitor dece giyán. Bangladecót sorar beggín dahaitor dua. Hon lo mazé asé de. Tuáñra Singapur beci táko, Singapur mazé Bangladeci tá, Bangladeci beci aiyé. Singapur mazé lo asé de. 25 kilo biri de, ehón uggwá suri sára. Ibar yá ekbar case ki, border case. Border case goijjé de. 2 hafta to 3 mac di fare de. Ai, yar to hono ziyól nai. Border case. 6 mac di fare. Ki, era hosuri faile. Border tuáñr decót goille, ere bútore dóri, onno visa asis faile. Visa asis. Ere 6 mac di fare de. Border case gori bade, passport loi 6 mac di fare de. Lo duniyar mazé. Malaysia so tuáñra. Hono decor mazé nai to, hono decor mazé nai, ettor biri de, ettor general gore biri de to hono decor nai. E Malaysia to soya gora. Manúic uggwá hosuri goijjé, dui side to dóri loi za de. Hora maille maijjé, dór hosuri gore de tare. E maiya fuaindor rape goijjé de, mesala no, maiya fuaindor rape goijjé de. Hora mari loi giyé de, duizone dóijje de aste aste. Hé? Maincór kuni goijjé de, maincór kuni goijjé de, kuni goijjé de, dol suri maijjé de. Ki goijjé de? Dui át to duwa hora de, biri no de to. Biri no de to. Biri de to, hon tare de. 20 30 bosór ziyólor hókum gora de, ínoré be ziyólor giya de de, biri de de. Ibar biri dibar aijjó tuáñra, aijjó giya kourtot mazé lama ura gorot de kala biri dibo, be ziyólor hókum no to aijjó. Há? Ibar kiyólla ziyólor dile na biri aibo? Aijjó ziyól sára tuáñra Bangladecor sorar bano de boinno de, tuáñra to akkol uddá nai. Sorar lo, lo hoçé nin. Tuáñra beminna lo, lo ho. Fitibir lo. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, yián to báiye kessú hotá hoiyé, onora fúni faijjó. Toi cúkuriya gorí, hotá lamba ói zargói, alhamdulillah. Tóile bái, yián in duniyai añárar mazé buzíto sailé in hotá uçí aizar goi de hín onoráre zanai di dibo. Ziín niki añárar boicómmo Ataullah sábe yar age hotá tará hoi faijjíl, hín olla buli ore beca beci thiañ ókkol diyé en hoódde. Ítar zasé kuçót tulile matite no diyo hén hoiyóre thiañ gola diyé de mane beci. Házar házar lak lak thiañ gola diyé de beci, buijjó né? Te eçé keéngori matite dibo? Mati no farer né besara, yar age mati faijjíl, ehón mati kiyá no farer? Híyan olla mati no farer de. Beca beci manúic ókkol thiañ loile boska boska dumor de mane beci. Fura fili ore, íbare fura fili hítara hókumot goríbolla. Buzí faijjó? Cúkuriya, fúniya, buziya, zedún asó beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanair, bec komoli maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.